dod ar helfa wyau pasg. Drychwch. Dwi'n dwlu ar gyfnod y pasg. A nage dim ond oherwydd y siocled. Mae popeth yn dechrau deffro eto ar ôl y gaeaf. Mae'r gwenyn yn dechrau sio. A'r brogaod yn dechrau crawgian. Ac mae'r gwgw yn dechrau canu. Dyna hi'n canu yn y pellter. Oeddech chi'n gwybod bod y gwgw yn aderyn cyfrwys iawn? Oh, mae gen i stori am gwgw gyfrwys. Hoffech chi eich clywed hi. Beth? Ti eisiau clywed hi hefyd? O, dyr ymlaen te. Dwi'n caru adrodd stori. Roedd hi'n fore braf o wanwyn, ac roedd Rita Robin Goch yn cysgu'n sownd yn ei nith. Roedd hi wedi dod o'i pedwar wy, ac wedi blino'n lan. Pedwar wy! Meddyliwch! Beth? O, ie, dwi'n gwybod bod ti'n dod o'i canoedd o wyau froga bach. Ond mae pedwar wy yn dipyn o gamp i Robin Goch. Yn sydyn reit, deffrodd Rita. Meddyliodd. Does dim llawer o le yn y nith yma. Ydy'r wyau wedi tyfu dros nos? Sboncioedd Rita i ymyl y nith, a syllu ar ei hwyau. Dechreuodd ei cyfri. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Pimp wy? A? Dim ond pedwar wy oedd i fod yn y nith, ynddo fe? Cyfrodd Rita o'r wyau eto. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Roedd Rita'n methu deall y peth. Roedd hi'n hollol siŵr mae dim ond pedwar wy roedd hi wedi dod o'i. Dyna rhyfedd, ynddo fe? Edrychodd eto. Oedd, roedden nhw i gyd yn edrych fel eu hwyau hi. Heblaw am. Roedd un wy yn wahanol i'r lleill, yn fwy ac yn lliw ychydig yn wahanol. Dim fy wy iddi hwnna, meddai Rita'n syn. O, ble fodd o? Penderfynodd Rita holi'r adar eraill. Oes rhywun wedi colli wy? Colli wy, meddai'r bioden yn ddig. Na bo wir. Hedfanodd Rita at y cwti eir. Iona Iar, wyt ti wedi colli wy? Holodd. Mae gen i'n sbar yn fy nith. Clwc, clwc, mae fy wyau i gyd wedi deor. Clwc, clwc. Roedd Rita Drian wedi drysu'n lan. Di pedwar wy ddim yn gallu troi'n bimp. Mae'n rhaid bod rhyw esboniad am yr wy ychwanegol. O, wni, mi wna i holi'r dylltian. Mae tyllu anod yn gwybod popeth. Wy ychwanegol yn drynydd. Sgwni. Sgwni be? Gofynodd Rita. O, dim byd. A tebydd y dillian, yn reit ffwrdd â hi. Dwi'n meddwl bod y dillian yn gwybod rhywbeth am yr wy. Ydych chi? Dychwelodd Rita er nith, ac eistedd ar yr wyau. Roedd rhaid i cadw'n gynnes er mwyn iddyn nhw ddeor. Ac ar ôl cwbl o ddyddiau... Aw! Pigodd rhywbeth ben ôl, Rita! Roedd yr wyau wedi deor. Roedd pum ciw bach yn y nith, ac roedd un yn dipyn mwy na'r lleill. Roedd Rita'n methu'r deall y peth, ond aeth ati i fwydo'r ciwion i gyd gyda mwydod a phryfed blasus. Un diwrnod, pan ddychwelodd Rita i'r nith, dim ond un ciw oedd ar ôl. Bydd yn y byd! O'n i'n ame, meddai'r dyllian. Ama beth? Colodd Rita. O'n unwaith eto, gwrthododd y dyllian ddweud gair. Roedd Rita Drian wrthi o bore gwyn tan nos yn bwydo'r cyw.
ac roedd y cyw yn tyfu. Ac yn tyfu. Nes yn y diwedd, roedd yn fwy na rita robin goch. Dwi'n credu bod yn amser i ti hedfan i ffwrdd, meddai Rita wrtho. A dyna naeth y cyw, gan ganu nerth ei ben. Cwgw? Dim fel na mae robin goch yn trydar y fe? Sŵn cwgw oedd e. Ond sut yn y byd daeth cwgw i fod yn nith Rita robin goch? Hedfanodd y dylluan draw at Rita. Mae'r gwgw na deryn cyfrwys iawn. Ac esboniodd sut roedd y gwgw'n dod o'i hwyau mewn nythod adar eraill er mwyn iddyn nhw edrych ar ei honno. Ha? Meddai Rita. Dyna chi aderyn digwylydd. Ond yna, wrth glywed y gwgw fach yn canu'n hapus, roedd hi'n falch bod mam o gwgw wedi gadael ei hwy gyda hi. Roedd hi'n bleser clywed can mor hardd. Chwarae teg i Rita robin goch. Buodd hi'n fam ffaith dda iawn i'r gwgw fach, yn dofe? Hoffech chi glywed can am y gwgw? Un, dau, tri. Dyma hi. Dwi wrth fy modd gyda mis Mehefin. A dyna hoff fis Tom, Sean, Jack hefyd, mae'n siŵr. Mae pawb allan yn mwynhau'r hail. A rhai fel y gwcwn dod yma am ei gwyliau. Daw hyfryd fis Mehefin cyn bo hir, a chlywir y gwcwn canu'n braf yn ein tir. Braf yn ein tir, braf yn ein tir. Gwcw, gwcw, gwcwn canu'n braf yn ein tir. Daw hyfryd fis Mehefin cyn bo hir, a chlywir y gwcwn canu'n braf yn ein tir. Braf yn ein tir, braf yn ein tir. Braf yn ein tir, gwcwn canu'n braf yn ein tir. Hyfryd fis Mehefin cyn bo hir, a chlywir y gwcwn canu'n braf yn ein tir. Braf yn ein tir, braf yn ein tir. Braf yn ein tir, gwcwn canu'n braf yn ein tir. Gwcwn canu'n braf yn ein tir. Gwcwn canu'n braf yn ein tir. Gwcwn, gwcwn, gwcwn canu'n braf. Am gan Bert, o dwi'n caru canu, a dwi'n caru adrodd stori. A chi? O, gwych! Welwch chi to te am stori arall. Ta-ta!